Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hatuo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Yan naman kami, ang inyong mga maambong nga Ilonggo Caps Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kag Police Lieutenant Maria UMITEN. Ari kita sa adlaw nga Lunes. Unang atas ang simana pero last day of the month. Mayo 31, 2021. Liwat, amon pagkadanon sa inyo ang mga updates kag mga accomplishments sa inyong mga Ilonggo Caps. Yes, madamo. Puno sa aton nga mga balita subong. Considering nga nagtapos sa aton birada simana kahapon nga adlaw. Kag subong aton nga hibaluan kung sino bala ang mga best performing units sa aton nga birada simana. Yes. Kag of course, amon pagkadanon sa inyo updates sa natabo nga shootout, no? Dira sa Malabang, involved ang isa ka pinakamataas nga opisyal sa New People's Army diri sa Western Visayas. So of course, isuway man natin diri, ano bala ang palaaboton sa mga measures nga ginapatuman sa atong local government unit diri sa probinsya kag syudad sa Iloilo. Di ba okay, na-notice na ako kanina, very kamatawhay ang syudad sa Iloilo going here sa province. But ano pala ang magiging alignment or coordination sa local government sa city, sa Iloilo, kag sa province ng Iloilo? Yes, kag we are still waiting sa pagka-desisyon sila kung i-extend ayan o kung hindi na. Very necessary nga nag-align ang mga decisions sa aton nga mga sa probinsya kag city because nga maging useless. We find it useless nga ang MECQ sa Iloilo City kung wala ni siya hindi siya na pagsuportahan sa probinsya sa Iloilo. Ang ina-implementar nga liquor ban, ang ina-implementar nga restrictions sa mga borders will be less effective kung wala ni siya ginapatuman man sa probinsya sa Iloilo. So reminders, dapat din matumanto. So reminders, subong na ang last day sa atong nga liquor ban diri sa Iloilo province. But we're hoping that our governor will extend the same because nakita natin ng pingping nga ini pag-prevent sa liquor ban. Ini pag-prevent sa atong pumuluyo nga magtipon-tipon, magtagay-tagay sa sulod sa ila panimalay or sa mga public places will really prevent the spread of COVID-19. Nga as of the moment, sige pang saka sa numero kag I think ang Iloilo City is posting the highest number of COVID positive nga bago na mga case. And of course, we have to remind ating mga Kape Kag Balita viewers sa padayon ang ating pag-celebrate sa National Flag Days. This will be until June 12. Gani sa ating mga pumuluyo dira sa mga tag-iya sa mga private or mga administrators sa mga government agencies and instrumentalities, even sa mga public jeepneys naton or sa mga private vehicles, i-display natin ang ating national flag as a sign of our love for our country. And of course, sa wala kay kabalo, no, na may bag-o nga lihi, nga side ang aton nga pinalaga ka presidente ang Republic Act 11549 ngayon siya naga-decrease o naga-lower sa height requirement sa tanan nga gusto magsulod sa uniform service. Yes. Ano yun sila ng mga uniform service? Ang PNP, AFP, DGMP, kag sa Blue Corps. Kahit kasi sa una, ang height requirements kung magsulod ka sa PNP, sa lalaki 5'4". Subong, pwede ka na makasulod kung 5'2 ka na. Kung sa babae naman, 5'2". Sa una, pero subong pwede ka nakasulod kung flat 5 ta. Diba? Yes. One of the reasons behind sa sining pag-lower sa height requirement, pati ang mga lidha naton, our legislators, that height does not correlate with performance. Yes. But again, para sa akong pingping, there are cases nga sa PNP nga kinahanglan naton ang mga matag-as nga mga pulis, especially sa atong mga tourist destinations kung saan diin ang nagakadto dira ang mga turista, mga tag-asan, dalagkuan. Hindi kung asay naton dito ang atong gagmay nga mga pulis, basi hindi sila marespetohon, hindi mahadlok or hindi matahap ang ilang mga turista na maghihimo sa mga gamo or kriminalidad. No? So dapat there are also certain areas nga height requirement matters sa pag-designate sa mga pulis. But again, this is an access. Ining layi nagahatag access sa mga performing, disciplined, motivated, kag mga abilidad ng mga professionals to join the uniform service. And of course, ang aton nga liquor ban na maginamang pingping will end today, but we're hoping that our Governor Arthur Defensor Jr. will extend the prohibition sa pagbaligya,
pag-deliver, pag-tanyag, o kung even sa pag-inom sa makahulubo kailinon sa public places and even sa private place. Kag of course, pang-pimping, sa talagali ng mga young professionals na may plano na magsunod sa police, may gina-schedule nga entrance examinations ang napulkom naton sa July 31 ang first na batch, and then the second batch will be on October 23. Yes, pero ina sila nga schedule, naka-prior sila, naka-pa-online, registration. At minagani sa mga gusto magsulod sa PNP, bantayan nyo na ang aton nga Napolcom website, inang www.napolcom.gov.ph. Dira nyo lang na i-monitor kung ano na ang mga announcement regarding sa examinations naton. Kag tip dira, because of the internet, nga ang connectivity natin medyo mahina, we have to, usually kag ma'am namin mag-login, kag makasulod ka mo kayo, because kung adlaw, grabe ang volume sa information nga nagasulod sa website, kung saan nagahinay siya. O, kung matuod, yun na sila yan, 12 midnight pa lang yan, 30 na kayang limited lang ang slot mo. So sa mga gusto prepare na ka mga daan, bantay na ka mga daan. Once may announcement na may online registration, bantayan nyo na inakadaan. Yes, that includes also our in-service personnel para sa inyong promotional examinations, no? Ako happy lang ako kay hindi pa man ko kinanglan sa promotional exams, no? But of course, sa atong mga officers kaya nagpa-promote for the higher rank, ang atong na PESI or Police Executive Service Eligibility Examinations is also scheduled on September 12. Dahil this time pa lang, basa-basa na, medyo bukan-bukan na sang punto sa ibos. Dapat ang exam will be a walk in the park. In the Jurassic Park. Walk in the park. Maybe it will be easy because we are so prepared for the examinations. Yan. Kaya sa sumusik ko pamipin, I think excited na may baluan sa atong mga pumuluyo, sa atong mga viewers sa Kape Kag Balita, ang atong resulta sa Birada Semana. So sa sulod sa atong nga Birada Semana, sulod sa isa ka semana, from May 24 up to May 30, may ara na kita nga total of number of applications sa wanted person naton nga 87. Wow, very good. Oh, diba? And 88 kidira ang na-aresto. Diba, Bogga? At ano na naman yan, kung sino yung top 3 sa aton. Sa Republic Act 9165 naman, may ara kita duwa ka number of operation. 9165. Sa 9165. Sa 9165. It only shows kaya yung mga gamay, malubog sa bunga numero sa aton nga positive operation sa anti-illegal drugs, nagapakita mang pintin para sa ako na nga ang province ng Iloilo is already gawat towards that goal of making it drug-free. Yes. Pwede rin naman sa violation sa RA 10591, kung sila mo ini ba lang wala nag-surrender, amo iniging applyan sa search warrant, amo na ginaremind mo sa inyo per Minister Francis, na ano bala, i-surrender ninyo ang inyo dala nga ginahupot nga mga armas luthang. Ay the moment hindi nyo gani na siya pag i-surrender, kung may makahatag sang tip sa atong kapulisan, applyan di ka mo kang search warrant. So sa subungan nga sa sulod sa isa ka semana may ara gid 8 ang number of operation kag 7 sa dire ang nadakpan. Positibo. Yes, positibo. But one good thing about this uplantikal namon, wherein may adi tawag na hard approach kaya soft approach. Sa hard approach ang mga ginambali mga pingping kanina, 7 ang nadakpan. This is a soft approach na mga pingping very nice gate. 114 ka mga loose firearms ang deposit kaging surrender sa aton kapulisan. Kanami, no? Improving. And padayon ang aton panawagan sa pumululit naton nga i-surrender yung mga loose firearms. Because in many incidents, ining loose firearms yung gabit man sa kriminalidad. Kag madamo sa siya atong mga loose firearms ay bibilid mang pingping ang halin man sa atong mga membro sa milisya ng bayan. So congratulations gid sa atong mga pumuluyo halin sa kabukiran nga former members sa milisya ng bayan nga nagasuporta sa rebuilding teroristang CPP and PNDF nga nagbalik na sa sabak ng gobyerno kagin baton ang proposals for a lasting peace kag sa progress man sa ila area sa ila ng mga lugar lokal or komunidad. So well done with ka mo Kag syempre, padayon gihapon ang atong pag-implementar sini balang pagpanakop sini kag pagdimay sini mga wala gasuksok sang face mask. Yes, na sa public places, no? Public places. Kaya isa sila nakita naton nga badako pa Japon kag very amazing mang pingping. I visited ang Pavia in PS. Kasi imagine, I think one of the strictest
nga police station when it comes to implementation sa ordinances. Sila they don't just warn. They don't just ask you to do community service. Madam, na finance ang kaso for disobedience. No, kag ini siya remember gate sa atong mga pumuluyo sa mga tumalanaw din ng mga Ilonggos nga ang pag-file ang kaso bisan na siya disobedience lang based on Article 151 of the Revised Penal Code that would already be appearing sa inyong national clearance. Record na ina. Record na ina. Kag inabala ang permi mahilig magpa-blatter, mag-utod, nagpa-blatter, ipa-blatter gid ang iyang insuon o iyang utod. Despite the fact pwede man nila tani istoryahan at the height of their arguments sa conflict nila, pa-blatter pa-priso, wala ka makabalo nga sa police, okay na i-blatter namon, but ang disadvantage dito sa inyo is it will appear sa inyo ang national clearance later on. May naging pilot test nga mga national clearance system ang ating Philippine National Police kag ining mga record nyo sa blatter would appear in that clearance. So that's why our recommendation is that kung pwede nyo man maistoryahan ang mga conflict ninyo, especially kung magulutog na, pinamilya man lang, nga kung isa dala sa inyong nagulpihan ng balakamo, nagulpihan sa emotions, then it's better that you talk it over before asking the police to put it in the blatter. As long as wala lang silang kita, pag-usapan nyo lang alay sa chat. Oo, ayun ang simple mga conflict. May nagkuha at may nagkuha at sa imo nga balatong or sa imo nga kukura to, ipa-blatter gate para kasuhan nga nangawat. Pero the thing is, pwede man galit mga pwede man galit mga istoryahan. So, maresolve lang taagi sa pag-inom sa mainit ng kape. Pag-istoryahan ang mga isyo na ina. Sa atong pagpadayon, syempre may total of 811 na number of checkpoints kaging patigayon ining aton nga 43 tanan ka police stations. At syempre ari na ang top 3 sa aton nga Brada Semana from May 24 up to May 30 ginapangunahan ni Ahoy MP. Congratulations! Police Lieutenant Danilo Noca. Sir, congratulations. Kag syempre, ikaduwa nila ang Kalinog MP. Sir Daji. Police Major Daji de Lima. Yes, kaya siyempre ang iya dira nga deputy ang akong classmate, si Lieutenant Linanton. Proud. Kaya siyempre, ang aton nga ika-top 3, si Barutak Viejo. Wow, ang batakon talaga nga Chief of Police. Si Police Major Lipsha. Batak Viejo. Yes, very good. Very good, no? So, para pangat na patagyan, we also congratulate ang ibang mga police stations nga wala nila zero. Yes, They delivered sa accomplishments in various campaigns nga ginatutukan sa atong nga Pirada Semana. Congratulations again. Congratulations sa atong nga PD kay Police Colonel Gilbert Correro sa padayon nga pag-follow up, gabi nga monitoring. Grabe, is a very hands-on yet. Okay mo sa SMS, physical, yung nakatuan din sa atong pinalangga nga provincial director. Ang ginaobra sa among provincial director ni Police Colonel Gilbert Correro, ining regular na visits sa atong mga police stations, ang pag-mentor sa ila, ang pag-guide sa mga mataon ng mga chief of police naton, dako-dako gid nga boost sa moral kag eventually sa performance sa atong mga police units. No? I think this is the first time that our provincial director is muna aggressive sa visitation at inspection. Ano pang atong daw mga kapulisan sa Igdalong, sa atong 43 tanan ka police stations, very inspired din. So sa tanan-tanan nga personnel, mga Ilonggo Caps sa atong sa Dalong, congratulations for the very good job gidya sa pag-inyong performance sa Birada Semana. And of course, ang PKP naton, please don't forget good for me ang imong vitamins. And of course, take enough rest. Kaya in a way, ang ating mga kapulisan will really do their best man para ma-deliver ang mandate kag ang expectation sa pumuluyo natin para sa mga Ilonggo Caps. Diba? Gabot nga panindogan, diyan ni Sigurero ang atong slogan niya, Ilonggo Caps, Inyo, Masaligan. Very good. Again, no? So sa mga specific natin accomplishments na malato kagina, dako nga accomplishments sa atong kapulisan, of course, headed by or ang lead agency na nag-operate amo ang CIDJ ining pagka-neutralize, no? Serbihan man tani sa warrant of arrest ining si Rinaldo Bucala, ang regional chairperson or head sa finance committee sa si PPNP-NDF. Galing tungkol sa, siguro aware naman sila, nadamo sila sa mga kaso, ang ginobra nila nagbato sa atong kapulisan, that resulted sa ilang kamatayan. No? Kag
isa ganit ang ginanakita na ko sa balita, ginkondinar sa NPA, sa mga NPA, ining pagpatay sa ila, isa ka na nga leader. This only confirm that this Rinaldo Bukala is a legitimate or is a member, kung na-feeling member sa New People's Army nga behind sa mga damo ng mga criminal activities diri sa probinsya sa Cagayan, sa Western Visayas. Leader din siya. Leader din siya. Abi mo, I was there sa Pavia when the family members of Rinaldo Bukala nag-negotiate ito to claim the cadaver. Ang isa dito was, kanang isang conversation naman sa iyang pamilya, kagakabay ka sa subunog, panglibos akong balahibo, because ang iya bata, naka-share pala, are you not planning to countercharge? And they were asking, kaya ginahambalan ni Sir Tabalok nga pwede na kung gusto nyo ipa-facilitate namon if you wish na ipa-autopsy ang bangkay sa inyong tatay. Pagkuha ni Sir Tabalok sa opisina, because I was still there, the other member asked me, Sir, ano ang purpose ng autopsy? Sabihin ko, ina siya ng autopsy could help you further countercharge. Basi gusto nyo nga, basi may plano ka mo nga ikasuhan ang mga nag-operatiba. If you think there is a foul play, then the autopsy could help determine that. So it's your right. That's why the police will facilitate if you wish to. Ang basta nga sa bata dito ka namin, no? Wala na ko yung plano mag-countercharge. My father is charged of many offenses. Kaga, doon in-anticipate naman na nila kalit ma'am. One time, they will receive a call that their father is dead. And then, ang bala ko kani, Sir Kamobe, wala kang mo give me chance, there was no time nga inyong father or your mother sa Conchita nag-convince sa inyo nga sunod sa ilang hublag. That's why ang ila subong niya is, their dream for their kids is not to give them the kind of parenthood na-experience nila, because for so long a time, since they were young, wala nila almost absent. Hindi nila nakaupod. And they always live in fear. No? And sa ating mga kumuloyo, no, kabaitan ng etsindihan man natin, no, madamo na sa kabataan sa mga New People's Army ang biktima sa sining kausa na ginapakibatok nila na taliwas sa pagpati sa atong gobyerno. Ganit sa atong mga kumuloyo, please, let's protect our kids by always avoiding ang pagsulod sa kausa sa New People's Army. Wala sa manaming matabo dira. Ganit sa atong mga kauturan nga sa kapukiran, kapadayon sa dusok sa ilang kausa, sa pagpati nila. Sa mga masala, mapagpati. Sa pagpati. Batok sa atong gobyerno, please, you still have a chance. Go down, embrace the offerings or ining mga proposals sa atong gobyerno through the Executive Order 70, ining LCAC or End Local Communist Armed Conflict. Ikanamit sa mga programa sa atong gobyerno para sa inyo, para tagaan ka mo chance na magbago, tagaan ka mo chance na magpangabuhi isang malino. Yes, hindi pa uli ang tanan. Panundumon nyo lang ang inyong pagiging mga kabataan. O, pareho sa share kagina ni Sir Francis, damo, hindi lang man kabataan sa iban, mismo ang kabataan hindi ang apektado. Yes, no? Kahit kapay-patani na ining neutralize sa isang katataas na membro sa New People's Army will eventually lead us to achieve our goal of making not only Iloilo province but the whole Western Visayas free from affectation, free from threat of these rebels, no? Sa siniribel teroristang grupo ng New People's Army. So may araw kita dira. Thank you so much sa mga nagtanaw sa aton, ma'am. So thank you so much sa aton yung mga sharer. Siyempre si Bel Tribor. Good morning, ma'am, and sir, watching from Ahoy. Thank you so much. Oy, congratulations gali Ahoy yung PS ha. Gabi ka pa, congratulations sa Ahoy PNP team. Gabi. Congratulations. Kag siyempre ang atong din mga production staff. Thank you so much, man. Si Inyo ni Kaira. Kag na-notice sa mga damo sa atong mga police stations ang nagatutok. If they cannot join us sa sining live streaming, they're always sharing our videos and they are reviewing. Kay sa ninamit ako ng mga kapulisan natin and they are telling me na they are really what you call this, watching our news. So namin sa mga balita sa Subo, karon sa hapon, may karon sa probinsya para sa mga development or other updates sa sining mga balita. Sa liwat kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ang ako naman si Police Lieutenant Maria May UMITEN. Until tomorrow, diri lang sa Hot Duo sa IPPO, ang Kape Kag Balita. God bless Iloilo, God bless Philippines.